Tuni zillai ding uh zillai 34na, a thupi A Phazaw Pasagite ti ahi. Bible châng hi Thugentu bung 7 châng 1 a pat a châng 8 chan ti ahi. Bible châng sim ding hi vak tâk lang masa i tiu. Minphatna hi sathau gimtui man tam tak sâng in a phazaw'n, chuleh pian ni sâng in thi ni a phazawi. Luaithena in a chia sâng in lusûnna in a chia a phazaw'n, zia chu mi zosia tawpna ding ahi ngal in, zia chu hing leh dam ah um zosia'n lung a gêl ding chu ahi. Nuina sâng in lungkhamna a phazaw'n, mêl ah lungkhamna kilang hial chun lunggil a siam phazaw ngal a. Mipil lungthim chu lusûnna in ah a châm in, himaleh mingol lungthim chu limna in ah a châm hi. Mingolte la sak ngaithâk sâng in mipil vauhilna thu ngaithâk chu a phazawi. Mingol nui chu bêl kisuang nuai ah lingmei kuang in a kat puak tektuk gual ahi'n, zia hile bangmalo mai mai ahi. Mi a nuaisianau ziakin mipil chule mingol a hung suak tei sek un, golgûkna chun mi lungthim ahi sia. Thil khat kipatna hi a tawpna sâng in a phazaw'n, lungthim chapo sâng in lungthim sekdo a phazawi. Hi kha Bible châng sim ding Thugentu bung 7 châng 1 a pat a châng 8 kikâl sung ahi. I zillai uh hi se thum in se in a um a, pakhatna chun a phazawk palite châng 1 a pat a châng 3 kikâl ahi. Zia chun panina chun mipil leh mingol kibatlona leh a phazawk pakhat châng 4 kipat a châng 6 kikâl ahi. A pathumna chun golgûkna phatlo zia leh a phazawk pani châng 7 kipat a châng 8 ahi. Thugentu bung 7 pumpi hi a khaikhawmna chun damsung thu suina ti ahi sek a. Bung 7 châng 1 a pat châng 8 sung ah hin thil chi chuam chuam pasagi a kop a kop ah tekhinna, mingol hi vangsiat umdan leh thupil lawm chuam chuam kisêl gute a um a, ziate chu tuni i zil dingte chu ahi. A pakhatna i dan i tâkna gual ah khan a phazawk palite ti a khan, zia châng 1 a pat châng 3 kikâl ah hin a mu thei a. Thil tekhin lemchâng tak tak pagiat mun li a koikhawm in, sathau gimtui le minphatnate, pian ni leh thi nite, luaithena in a chia leh lusûn in a chia leh nuina leh lungkhamnate ti in thu pagiat lom li in a koikhawm ahi. A masapen ah chun Thugentu chun thil pasagite lak ah a masapen chu sathau gimtui sâng in minphatna a phazawk chungchâng a gen a. Hi tak hin sathau gimtui ngaipawimawna kha Israelte hun lai ah khan a mu thei a. Olive thau hi sathau gimtui tak siamna dingin a mang phachuam ma ma zing u. Zia bang kit chun Greek gam ah le Aigupta gam inle sathau gimtui hi nausen piang limte zutna'n a mang sek uh ahi. A bang kit ah chun Thuthung Thak ah Jesu Khrista keng kha numei pakhat in sathau gimtui ah chun, sathau gimtui man tam tak ah chun a zut piak ahi. Hi chun, hi tak hin India mal lam ah thil gimtui umte chu Rom vaihawm masate haw chun ngaipoimaw tak in a gam u mat dingin a va paw sek ui a ti. Zia tak ah pat in i vak mu thei chu thil gimtui, sathau gimtui hi a ngaipoimaw ma ma, man tam tak ahi ti hi a hiat thei a. Zia tak ah chun Thugentu chun zia chu mangcha in khawvel ah thil manpha tak tak sathau gimtuite haw sâng ah chun minphatna hi a koilul zaw, a koisâng zaw, hi chu ngaipoimaw ding ahi a ti ahi. Minphat lawna ding ah, minphatna ding ah thil pali nei ngei ngei ding ah a hung tâklatte chu diknate, ginumnate, taimatnate leh thiangthonate ahi. Ziate panglo in minphatna theina ding hi a um puai a ti ahi. A panina chun A phazaw panina a genna chun, pian ni sâng in thi ni ti hi ahi. Khenkhat in pian ni sâng ah thi ni a lul zawkna ding chu ti ah ngaidan chuam tak nei a um thei hi. Thugentu hin thagau mitte tate in pian ni sâng ah chun thi ni hi a lul zawi a ti. A ziak chu i pian ni a kipat ah chun, i hung piandaw kipat ah chun lungngainate, lungkhamnate, beidonnate, gentheinate, sepgimnate, natnate, lusûnnate thuak dingin i hung piang a, a lum a sa i hung he ngal a. I thi ni ah chun, i thi kipat in i khawvel haksatna zosia be kumtuang hinna nei a, Pa kiang ah i chawldamna hun a hung kipatna, bangma haksatna nei talo ding i hi ziak ah chun, thi ni chu van kot hon ni, vangam lût ni ahi ziakin thi ni hi a ngai poimaw a. A phazaw panina chun pian ni sâng in thi ni hi ngailul zawk din a ngai poimawna tak ah hin a tâklang ahi. A ban kit ah chun a phazawk dang ah pathumna chu, luaithena in a chia sâng in lusûn in ah chia a phazawi a ti. Luaithena hin a kawk chu nopsakna, nunnop lam hem, kipawllimna, kipâkna lam a etsak a. Ama hin, thugentu hin luaithena lam hi a ngai poimaw puai tina hi pua. Judate luaithena, Judate'n luaithena kha ngai poimaw ma ma zing u. Kichênna luaithena bang kha ni sagi sung bang a nei sek uh ahi. Zia gual tawh bang a luaithena ngai poimawte chun bang ziak i ti gual hi gen a di aw, thugentu hin i ti chun, luaithena in a chia sâng in lusûn in a chia a phazawi a tina hi midangte â ding ah maljawlna hi a nopna a kilang a. Mihingte â ding ah hinkhua a tawpna, taksa dan ah um talo ding, mu talo ding, lungkham mang bang ah umte haw nêm ah panpi a poimaw zia, zia tak ah hin a tâklang hi. Hi ka chun nunnopnate, kipâknate bang hem ti tak ah va bawl sâng ah chun, luaithena in ah lim tak ah va mat sâng ah chun lusûn in a chia a phazawi a ti hi. A ban kit ah chun a phazawk a gen palina chu, nuizat sâng in lungkham a ti kit dai a. Nuizat chu damdawi pha pen, pha ma ma hi i ti sek a. Ahiziakin zia tak hin ama hin nuizat sâng in lungkham hi a phazawi a ti kit dai mai. Bang ziak hem ti leh, mihing a hung lungkham tak ahi chun, a ngaituadaw chu thilpha lam a ngaituadok sek a, a phatchuamna ahi zaw sek hi a ti ahi. Ziaziak ah chun nuizat sâng in lungkham a phazawi a ti. Nuizat ah chun bangmalo maite nuizatna hung a, a bei kawm kit sek a, hun bangmachan a dai pua. Mêl a lungkhamna kilang hial chun lunggil a siam pha zaw ngal a, a ti ahi. Ziaziak ah chun a ngai poimaw hi, nuizat sâng in, khatvei nopsakna nei sâng in haksatna i nei kipat ah chu a ga pha zaw ding, lawkna pha zaw a um theina ding hi a thupi zaw, a ngai poimaw zaw a lang in a kilang ahi. Panina chun mipil leh mingol kibatlona leh a phazawk pakhatna, châng 4 a kipat a châng 6 kikâl ah hin, zia tak ah hin i mu thei chu, mipilte'n thil phachuam a ngaitua a, mingol in nunnop lam a ngai poimaw hi, ti ahi. Mipil chun thil phachuam ding, bang bawl leng thil phachuam um diam, bang bawl leng mite â ding maljawlna ka hi thei diam ti a ngaitua sek ua. Ahi'n vang mingol chun khatvei lungthim nopsakna ding, nop tak ah hinkhua va mat ah hun mat ding hi a ngai poimaw sek hi, a ti ahi. Mipilte chu thina tuaktute in ah a chia zing sek lai un, mimawlte chun pawlam kipawllimna lam in a lungthim a pe sek ua. Ziaziakchun mingolte la sak ngaithâk sâng in mipil vauhilna thu ngaithâk chu a phazawi, a ti hi. A ban kit ah chun mingolte ngainêpna gen in a nui git uh chu bêl kisuang nuai ah lingmei kuang in a kat puak tektuk gual in a tekhin a. Mingol chun ngai tak in a awteu a sua sek ua, himaleh umzia nei puai. Zia sâng ah chun mipilte'n hoi tak cha, doisak tak mai a thuhilnau hi a man a pha, a phachuam zawi, a ti ahi. A tawpna pen dingin golgukna phatlo zia leh a phazawk pani, châng 7 kipat a châng 8 kikâl ah hin zia hi a kimu thei a. Châng 7 leh châng 8na hin golgukna phatlo dan leh a phazawk dang thil pani a kimu thei a. Nuaisiana chun mipil ngei le a sungol sek hi a ti. Golgukna chun lungthim a suse sek hi a ti. Nuaisia, zia tak ah nuaisia a ti pen hi sukgentheina lam hilo in, pilvang tak mai ah, pil khawkheng tak ah, i nei thilte mangcha thil phalo bawlna ding ah thepna lam a kawk ahi. Zia gual kidona hin mipilte le tamtak a pûklaw sek ua. Ziaziak ah chun Pawtdawna bu bung 23 châng 8na a le hiti gual in a gen a: Golgukna hin vaihawmte mit a hi thum a, midikte dikna a le bawl sek. Zia chu tawh a hung kithuai a, golguknate, nuaisianate hin thil phachuam lam sâng in mite â ding ah phatlona, a bawltute â ding ah le maljawlna donlo theina ding ah thil phalo, Pathian doilo gual ahi zaw sek hi a ti hi. Châng 9na hin zia kiledaw dan hi Sunday school i zilnau ah hin tamtak hin i la sim tâk uh ginchâk um a. A kilena hi i Bible ah hin châng 8 hin, thil khat kipatna hi a tawpna sâng in a phazaw'n, lungthim chapo sâng in, a ti. Bible version dang dangte kha i et ahileh zia hi vak gen chian deu hi a pha dingin ka gingcha. A kile dan hi a kituak lo deu a um a. Zia hi tamtak in i lungthim ua a la um dingin ka gingcha. TBS i Bible masau ah khan, thil tawpna chu a phazaw, a patna sâng in a ti. Zia hi tawh hung kile bul chiat a, NRSV te, RSV leh pau dang dangte haw le ka thei dan dan in ka vak etna chun, thil a tawpna chu a phazaw a ti hi. A tawpna hi a phazaw a ti hi a gen lang hi, zia tak ah hin a bul til lam hi thil khat a patna hi a phazaw a hung ti hi tawh a ki opposite chet a, a kibang lo deu a bang a. Zia hi bang hem a genna i ti hi chun, a tawpna chun a phat leh a phatlona a latdok sak sek a. Ziaziak ah chun thil hi a tawpna, a bul ah kilang lo, a tawp lam ah hung kilangdok sek, a pha hilole a phalo hung kilatdok sek ziak ah chun zia hi a phazaw ti hi a hung gen ahi. Lungthim chapona sâng in lungthim thokhatna hi a phazaw'n a ti kit a. Thokhatna chun hiatthiamna a siam a, a ti. Chapona hi Setan doidan khat ahi. Setan zia khat ahi ngal a. Thokhatna chu thagau ga lak ah poimaw ma ma pakhat gingtute'n i nei ding uh thil kul leh poimaw ahi kit ahi. Ziak ah chun thugentu hin a ngai poimaw ma mate thil dang dang tu tak ah i vak zil lai hin i vak mu thei a. Nunnêm tak ah Pathian doi gual ah midangte â ding ah maljawlna i hi theina ding hi ti in, ziltilna hoi tak mai ei pia hi. I zil lai ua kipat chun sum sâng in minphatna chu doitel zawk ding ahi ti hi i mu thei a. Lusûn insungte ngaikhawk a poimaw thute, gulgukna chun mi suksiat thei dante, doisakna thupiak zui ah a phat ziate, zildok ngei ah phatchuampi dingin tuni i zil lai uh hin ei doi a. I zil lai uh a poimaw ma mana, a diak tak mai tulai Khristian hinkhua ah sum tamtak sâng ah minphatna ngai poimaw ding ti hi Khristiante'n i zui haksa ma mate lak ah pakhat ahi. Genkhawm ding hin leng an a hung tâk lang a. Zia pen hi pilvang tak ah gingtu hinkhua i zui dik thei ham ham hi a kul in a poimaw, zia chu zui dik thei ngei dingin le ei doi hi. Lusûn insungte ngaikhawk a poimawna thu a genna hinle, ei u Khristiante hi lusûn genthei mangbangte, liangvaite gualpha uivian le i nei a, i motto le hi. Ziate haw gual tawhbang ah ngaikhawkna nei ah, kipâkna nunnopna sâng ah chun mi haksate panpi a, theipatawp ah va kithuapi ah, Pathian nasepna a ngai a bawl dingin thugentu, i zil lai Sunday school hin ei zil daw nuam sak a, zia chu phatchuampi ngei dingin le i kinêm ahi. Zia tiang chu tuni i zil lai uh a chawmkim thei pen ah i vak genlat thei hi hen la, genkhawm ding hung sim lang ing ka. Sum tamtak sâng in minphat hi têl zaw in i kihiau em? Panina chun, kipâkte kipâkpi hem, kapte kapi i ha bawl zawk uh? Kipâkte kipâkpi i ha bawl zaw em, ahiloleh kapte kapi i ha bawl zaw em? ti hi dotna poimaw tak mai hi. Zia eimau leh eimau in ngaitua in, a dawnhunate i lungthim ah i bang gual in la bawl sek em tite haw hi ngaitua khawm in, zia i zil lai hi manpha tak in, man tam tak in mang thei le hin u ti kha ngaithatute, tuni Sunday School zil lai kipat ah i vak kidoisakna hileh phan a. Hi tiang chu tuni Sunday School i vak lâk thei hileh phan e.